해삼을 먹고 하루를 시작하도록 하겠습니다. With the sun at my side, peeking in through the blinds. Didn't say you were coming over, but I'm down for the ride. I'm hopping in your four-wheel drive under sea blue skies. I'm feeling this vibe, wish I keep it going. Heading out of town and we got no doubts. Just put the top down, we can keep it open. If I could go anywhere, I would stay right here. I would stay right here by your side. If you could go anywhere, I know you'd stay right here. 'Cause we're living in paradise. 오빠 몇 도 나왔어? 36.5도, 36.4도. 주소 이쪽 선. 쉽고 빠르게 체크할 수 있는 전자 출입문으로 네이버 QR코드 체크인을 소개합니다. 세면대는 또 있고요. 소변기는 3개 정도 있습니다. 그리고 대변기는 2개. 꽃게 해봐. 하나. 아. 저 냄비에다 넣자. 저 냄비에다. 그냥 좀 누워. 고는 거 없어.
그런 추억이지. 몰래? 다 먹은 거야? 맨발로 가도 낫나? 왼발? 있네. 뭐야? 진짜 있네. 응, 진짜 바지런지. 통 가져, 통. 가져오세요. 이 뭔 개! 무슨 조개지? 잡았다 해야 돼. 잡았다 해. 엄마 주세요. 여기다 넣어. 뭐야? 이게 터진 거 아니야? 아, 스트레스 받아서 맥주 한잔 해야겠다. 야, 먹던 거 너무 맛있네. 알았어, 알았어. 등갈비찜부터. 너무 픽이 있는데.
난 두꺼운 거 먹게. 미디움 웨이더는 아니야. 미디움 레어라. 이거는.